Có đó tông mà. Take chotro melaro pai beya ko banyogo firugui tongkha borok bang mani naisiti asike borok bango sailok kare uma bokrong mihimsu kahani uma yo lesleng khamo shori bo hamya terep kesma himsiu take nogo firugui tongkha leng sugate naimaliya monai chong bai baksa phaimani monai chong bai rirok pai be kha ko bai kha take jotono firugui tong lai kha Thaya hanmani no monai chong logi sano hinke ba borong bo phayani baimani hangke ba kisa terep ke borong bo ang bai basam terep ke ma himka hangke borong no rirok pai ako bai kha hangke jotono tabo firulai ako lai tabo kha Nogatang shanti ke thujinai ekdom leng suka hangke jotono no hor kaham good night jotono kaham tong bai hingke tai please ani channel subscribe khalai dawdi ang sorry haimani bake etodin video ri maria tak se etodin pore mas kaisa like 2 mas kai tong kata si video ri manchio ani channel support khaijabadi hingke tai subscribe khalai dawdi tai like tai share ba khalai dawdi hambai tata good night